L'émerveillement de Souriceau. Dans une ferme, une souris nommée Souriceau vivait. Souriceau adorait les aventures. Il sentait souvent curieux. Un matin, Souriceau sortit de son trou. Le soleil brillait haut dans le ciel, les fleurs dansent doucement. Souriceau rencontra Minuscule Scarabée. Minuscule aimait raconter des histoires pleines d'étoiles et de lunes. Minuscule parla d'un chant mystérieux. Il dit que le chant brillait la nuit. Souriceau fut émerveillé et décida d'explorer. La nuit tomba et Souriceau s'aventura. Il marcha jusqu'au chant énigmatique. Les lucioles éclairaient le chemin. Le chant était couvert de fleurs lumineuses. Chaque fleur s'illuminait comme un petit soleil. Souriceau était en extase. Souriceau vit un papillon lumière. Lumière avait des ailes qui scintillaient. Il vola autour de Souriceau, laissant une traînée d'étoiles. Puis, un vent doux souffla sur la ferme. Les fleurs lumineuses s'inclinèrent et se relevèrent. C'était comme une danse silencieuse. Madame un Souriceau s'armit des fleurs. Il regardait le ciel rempli d'étoiles. Il se sabaya à corps. Près d'une mare, il rencontra Dame Grenouille. Elle chantait une mélodie apaisante. Ses notes flottaient dans l'air frais. Dame Grenouille invita Souriceau à chanter. Souriceau se mit à siffler doucement. Les nénuphars vibraient au son. À l'aube, Souriceau retourna à son trou. Son cœur était plein de joie. Il avait vu la ferme s'éveiller. Souriceau ne cessa de rêver à la nuit magique. Il savait que de nouvelles aventures l'attendaient, des aventures pleines d'émerveillement. Téléchargez maintenant et découvrez de nouvelles histoires chaque jour.